Gbaalo! N zuɣu ka gbaalo yi tiŋkpaŋ maa kuna ya ŋɔ. Gbaalo! Din niŋ maa zaa ha yaɣiri yina. O ni ku ninvuɣ shɛba maa zaa, o kumi zani tarigi maa. Man gbaalo yi pa nyini naɣila mani. Gbaalo! O valila tuutuu so din yi ti niŋ a ku mali ya. To a yi voli a tuutuu maa, nyimi ka a zaŋ li kpɛrina tiritiri. Man gala binvanna, a na ŋun voli buɣili. A yɛn ni kali ŋɔ maa binyɛr shɛŋa a ni zaŋ zali n-niŋdi a ni ku tooi tooi shɛli n-yɛn wurila binyɛhiri ŋɔ maa zaa ka kua pahi di zuɣu. Gbaalo! Wulana, m bi baŋ ni gbaalo ŋɔ ninvuɣ maŋli n-nyɛ o. M min o jɛri ni kul kpa taba, ka m baŋ ni o tooi niŋ n tuma. Pagɔbi yoli n-nyɛ a, pagɔbi baɣa n-nyɛ a. Ti shiri ku di wahala ŋɔ n-chaŋ ti zaŋ a na, ka nyin ti lɛbig o maŋ. Gbaalo! Gbaalo ni ku be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-tumdi tuun shɛŋa ŋɔ zaa ha, ka yi kuli galisi be nayili ŋɔ ka ka niŋdi shɛli di puuni. Nyama gbaalo, tuuni kam a ni tumdi maa zaa yaa, a tuma maa zaa be nuu ŋɔ ni. Kɔtuli yi nyuri ka gbihira, a gba nyin nyum li, ka nya a yɛn leei biɛɣu shɛm. Dagbaŋ gbaalo! Kai gbaalo shege! Gbaalo! Ku kuɣu maa zuɣu n kuli lihi duu ŋɔ ni, a ni kuli lihi maa a nɛma tambu shee beni. To din bema ka n gbaag o n-ti bipuɣiŋga maa m-bala. A ya binshɛɣu n-niŋ ŋɔ maa, tɛha biɛri zaa m-bala, zaɣ biɛɣu zaa mi m-bala. Achiri gbaalo! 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 Dagbaŋ gbaalo! Doo kuliya ka o yuli kum barigi. Gbaalo!